Бой начинается. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Уничтожен. Есть пробитие. Пробитие. Бой начинается. пробитие. Пробитие. Враг подожжён. Бой начинается. Пробил. Танк уничтожен. В бой! Начинается. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Враг горит. Готов. пробита. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Броня не пробита. Бой начинается. трассе. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Не пробил. В бой! укрытие. Уничтожен. Гусеница сбита, движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Танк уничтожен. противника. Гусеница сбита, движение невозможно. Есть пробитие. Повреждение боеукладки. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Командир контужен. Видимость снижена. Можно ехать. Есть пробитие. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Командир контужен. Видимость снижена. Двигатель повреждён. Максимальная скорость снижена. В бой! Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.